M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ngodala wantchito amene mbuye wake adzampeze ali maso. Ambiri tikugona, ambiri tili mu mkonono, ambiri tafundira ndithu mablanketi tachita kudzaza pamene paja. Okutoba ngati uno. Ambuye Yesu lero akunena kuti tikhale maso. Tikhala bwanji maso? Pali zinthu ziwiri mu uthenga wabwino zimene ndifuna tikumbutsane, zimene zikutilepheretsa kuti tikhale maso. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri la Mulungu wa 29 pachaka. Muthatu kuona kuti chaka cha mpingo pang'ono ndi pang'ono chikupita kumapeto. Ndipo tikamapita kumapeto kwa chaka cha mpingo nthawi zonse amatikumbutsa tikhale maso, tisaledzere, tikhale okonzeka. Inu ndine timachitapo chani tikamva uthenga ngati umenewo? Mawu athu oyamba tikupitiriza kusinkhasinkha za kalata ya Paulo imene akulembera mpingo wa kwa Efeso. Ndipo tsiku la lero tili mu chapter 2 chomwe chija, makamaka mutu wathu ndime ya 12 kulekeza 22, pamene Paulo akukamba zakufunika kosasalana kuti tikhala amodzi. Kale pakati pathu padali kuti aonda Ayuda, aonda Agriki, aonda akunja, koma chifukwa chati Yesu Khristu adatiyanjanitsa ndi imfa yake, ndi kuuka kwake, ndi kukwera kwake kumwamba, akuti pasakhalenso tsankho pakati pathu. N'chifukwa chake tsono inu amene simuli Ayuda sindinunso alendo kapena akudzayi. Koma zoona zake nzakuti ambiri tikadali m'chipangano chakale tikunena ndife Khristu ndi pakamwa chabe, koma machitidwe athu tikadali m'chipangano chakale. Ambuye Yesu akuti pakati panu palibenso wobwera. Nonse you fall under the same Christ, under the same cross, under the same baptism, under the same salvation. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Amese Chando kuchokera ku mpakati wa St. Paul, St. Thomas the Apostle, Zolozolo Parish, Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu ya lero ndi Salimo namba 85. Chauta adzankhula za mtendere kwa anthu ake. Dzulo Ambuye Yesu amanena kuti ndinabwera sindinabwera udzakhazikitsa mtendere. Kwa iwo odana ndi Ambuye Yesu asaganize kuti adzapeza mtendere. Kwa iwo oyanjana ndi Mulungu, oyesetsa kuchita chifuniro cha Mulungu, adzawupeza mtendere umene muimbitsi wa Salimo akutitsimikizira tsiku la lero. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera. Luka mutu wa 12 ndime ya 35 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo kwa Aefeso. Okondedwa, kumbukirani kuti nthawi imene ija munali opanda Khristu, mudali alendo, ndipo simudali a mtundu wa anthu osankhidwa ndi Mulungu. Mudali opanda gawo pa zimene Mulungu mwa zipangano zake adalonjeza anthu ake. Munkakhala pansi pano opanda chiyembekezo, opandanso Mulungu. Koma tsopano mwa Khristu Yesu, inu amene kale lija munali kutali ndi Mulungu, mwakhala pafupi chifukwa cha imfa ya Khristu. Khristu mwini wake ndiye mtendere wathu. Iye adasandutsa Ayuda ndi anthu a mitundu ina kuti akhale amodzi. Pakupereka thupi lake adagumula khoma la chidani limene linkatilekanitsa. Iye adathetsa malamulo a Mose pamodzi ndi malangizo ake ndi miyambo yake. Adachita zimenezi kuti kuchokera ku mitundu iwiri ija alenge mtundu umodzi watsopano okhala mwa iye, kuti choncho adzetse mtendere.
Khristu adafa pa mtanda kuti athetse chidani, ndipo kuti mwa mtandawo aphatikise pamodzi m'thupi limodzi mitundu iwiriyo ndi kuyiyanjanitsa ndi Mulungu. Khristu adadzalalika uthenga wabwino wa mtendere kwa inu a mitundu inanu, amene mudali kutali ndi Mulungu, ndiponso kwa Ayuda amene adali pafupi naye. Tsopano kudzera mwa Khristu ife tonse, Ayuda ndi a mitundu ina, tingathe kufika kwa Atate mwa Mzimu Woyera mmodzi yemweyo. N'chifukwa chake tsono, inu amene simuli Ayuda, sindinunso alendo kapena obwera ayi, koma ndinu nzika pamodzi ndi anthu ake a Mulungu, ndiponso ndinu a m'banja lake la Mulungu. Ndinu omangidwa pamodzi m'nyumba yomangidwa pa maziko, amene ndi atumwi ndi aneneri, ndipo Khristu Yesu mwini ndiye mwala wapangodya. Mwa Iyeyu nyumba yonse ikumangidwa molimba, ndipo ikukula kuti ikhale nyumba yopatulika ya Ambuye. Mwa Iyeyu inunso mukumangidwa pamodzi ndi ena onse, kuti mukhale nyumba yokhalamo Mulungu mwa Mzimu Woyera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 12 ndime ya 35 kulekeza 38. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, khalani okonzeka kutumikira, ndipo nyale zanu zikhale zoyaka. Khalani ngati antchito amene akudikira mbuye wawo ochokera ku phwando la ukwati, kuti pamene afike ndi kugogoda, iwo amtsegulire msanga. Ngodala antchito amene mbuye wawo pofika awapeza ali maso. Ndithu ndikunenetsa kuti adzadzikonzekera, nadzamkhazikitsa podyera, ndipo adzabwera nkuwatumikira. Ngodala wantchito amene mbuye wawo adzawapeze ali choncho pamene iye adzafike, ngakhale pakati pa usiku kapena kuli pafupi kucha. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Zinthu zinayi zimene mthenga wathu wa tsiku la lero mwa zina ndikuona kuti tisinkhe-sinkhe. Ndanena Ambuye Yesu akuti tikhale maso. Ngodala wantchito amene mbuye wake adzampeza akuchita zimene akuyembekezeka kuti azichita. Mwina phunziro liyambire pamenepo. Ine ngati wansembe, mbuye wanga chauta akuyembekeza kuti ndizichita zotani? Inu ngati wa pabanja chauta amayembekeza kuti ndizichita zotani? Ine ngati wansembe chauta akuyembekeza kuti kukacha ndipemphere mapemphero amene mpingo unandilamula umupempha, timati divine office. Ndine odala ngati mbuye wanga adzandipeze ndi kuchita zimenezo. Ndine odala ngati ndimapita ku nsembe ya misa mokondwera ndikupempherera dziko lonse, ngakhale adani a mpingo kumene muchadachitira mbuye wathu mwakhululukire onsewa. Ndi zimene mpingo ukuyembekeza. N'chifukwa yake pa Good Friday paja timakhala ndi mapemphero akuluakulu ambiri 10. Timapempherera osakhulupirira Mulungu, timapempherera Ayuda, timapempherera mtendere, timapempherera umodzi wa Khristu, timapempherera apapa, timapempherera mpingo onse. Ndine odala ngati mbuye wanga adzandipeza ndi kupanga zimenezo. Mwina atu pano usembe ondzina chabe, usisteri ondzina chabe. Ndinu odala mbuye wanu akadzakupezani pabanja mulokhulupirika, pabanja mukulera ana anu m'Chikhristu, pabanja mukuwaphunzitsa ana njira ya Ambuye. Ndithudi adzakuwuzani kuti khala apa mwana wanga. Ndinu odala ngati ndinu aloya mukudzetsa chilungamo pomayigwira ntchito yodzetsa chilungamo. Koma muona ambiri mwina oloya wathu wangosanduka dzina chabe. Tikungofuna kuadyera anthu masuku pamoto, tikungofuna kudzilemeretsa. Ndinu odala ndipo
mbuye wanu akadza kupezani ngati aphunzitsi mukuyigwira ntchito posatengera zimene mmalandira, titha kupitiriza list ya zinthu zimene mbuye wathu akuyembekeza kuchokera kwa ife. Kodi inu pamene mwayimapo, can you look behind? Can you look sideways? Can you look forward and say, ambuye ndikuyesetsa kumachita zimene mudandilamula kuti ndizichita? Tipemphererane, chifukwa kamba zoona ambiri sitikupanga zimene mbuye wathu amayembekeza kuti tizichita. Anatiphunzitsa ndipo akutipatsa moyo, anatipatsa mphamvu kandi fandale kuti tithetse katangale tibweretse chitukuko. Mwina mmalo mothetsa zimenezo ife ndi tikuzipititsa patsogolo. Mwina mmalo motwatumikira anthu tikupangitsa anthu kuti azititumikira. Ngodala wantchito amene mbuye wake adzampeze akuchita zimene iye akuyenera kuchita. Dzulo timakamba za wantchito opusa amene akuti amangofuna zakuthupi basi, amangokamba za iye yekha basi. Lero popitiriza uthengawo ambuye Yesu akunena kuti tikhale maso. Ndipo monga ndanenera poyamba, ambiri tikuodzera, ambiri tagona. Kodi chatsitsa dzaye kuti njovu ichoke mnyanga, chapangitsa kuti ambiri tizigona ndi chani? Ndanena kuti lero tigawana fundo zinayi, takamba kale yoyamba yonena kuti sitikupanga zimene tikuyembekezeka kumapanga, chimenecho chatipangitsa kuti tizigona. Chachiwiri chimene chatipangitsa ambiri kuti tizigona ndi nkhani ya nthawi. Time is a gift. Time is precious. Ena amati time is money. Titha kutchula mmene tingatchulire nkhani ya nthawi. Komano tchimo la ambiri mwa ife, tchimo la inuyo, tchimo la ifeyo, tchimo la ineyo, we think we have time. So tikugona. No, I'll start loving my wife. So, but not today. Will you think you have tomorrow? Really? Where's the assurance? Ambiri ndithu timanena akatolika ndi umayimba, ndipo alikoti akatolika kuti amaukonda mpingo ndi mtima wawo wonse, amanena kuti ine nthawi inake ndidzala pa machimo ake, koma not today. Lero akabwera ku outstation kuno Father X, not Father Y. Do you think you have tomorrow to repent, to go for sacramental confession? Ena ndithu amanena kuti ajawa ndodziwa kuti anandilakwira ndipo ndakhululukira, koma abamva kayi kuwawa adziwe kayi kuti ndakwiya. Do you think you have time for that reconciliation? You have time for that to pass? Ambiri tuganiza tili ndi nthawi. No, mpingo ndimaukonda apapa ndirama ndiri nazo inde, koma ndikangotha project ija, nduthaso project ija, ndupanga invest paja. Zikamabwera kumene kuja, ndiyamba kuthandiza mpingo, ndiyamba kuthandiza osauka, ndiyamba kuthandiza ovutika, ndiyamba kuthandiza anthu amene akusowa thandizo langa. Do you think you have today? Do you think you have tomorrow or the other week to do that? Maybe the only time you have is here and now. Ambiri timaganiza tili ndi nthawi. So tikugona chifukwa timaganiza ndi nthawi. Choyamba tati tikugona chifukwa sitikuchita zoyenerera. Chachitatu, chimene chatipangitsa kuti ambiri tiziliza mkonono ndi chani? We've categorized the sin as only those against the 10 commandments. Ndeti matenga list ya malamulo 10 aja. Usapembedze mulungu wina koma ine ndekha. Usatchule pachabe dzina la Ambuye Mulungu wako. Usatere, usaphe, usachite chigololo, usabe. Ndeti matitika paliponse timadzichongera. Koma timayiwala kuti Jesus summarized the 10 into one, which is love. Now, when I look into my actions, can I say I do things with love? Titha kuyika pambali malamulo 10 aja, nkuona kuti sindikuphwanya. Koma how about the law of love? Ndemona kuti tikuzuza akazi athu, tikuzuza amuna athu, tikuzuza mpingo wathu. Ineyo ngati wansembe, pokumbukira mawu aja a Mother Teresa amene amanena kuti, oh priest of God, celebrate each and every mass as if it's your first and last. Can I say ndikamayipanga masija, I do it with love? Kaya? Dzulo lija tinamaliza ndi mawu opsa Ambuye Yesu. Mawu amenewa ndimafuna kuti pamene tikulingalira zonena kuti tikugona, talingalireso aliyese payekha. Dzulo tinamaliza ndi maonena kuti ngati mukumbukira uthenga wa dzulo, chifukwa ndanena kuti it's a continuation of yesterday's gospel passage. Ndipo ndefundo yathu ya namba 4. Opusa iwe usiku omwe uno atenga moyo wako. Nanga zidzakhala zayani usiku omwe uno? Tikamakambirana zaifa, timakondwera kamba zaifa ya ena. Auja adamwalira, timachita werama. Oh, rest in peace. Auja adatisiya.
auja adatisiya pachitika ngozi koma Ambuye Yesu popha fanizo lija sananene kuti anthu ena amwalira usiku uno, anati usiku omwe uno zitha kuchitika kwa inu, zitha kuchitika kwa ine. Ali abambo mwamba kuopsezatu lero, ayi chabadwa nchokozeka kuti chitha kumwalira. Tipemphererane kuti tidzuke mtulo limene tikugona. Tanena kuti tulo lathu labwera chifukwa chosachita zoyenera, tulo lathu labwera chifukwa chosagwiritsa bwino ntchito nthawi, tulo lathu labwera chifukwa chosagwiritsa bwino ntchito ma opportunities amene tili nawo, tulo lathu labwera chifukwa chopanga categorize sin, the sin of indifference, kusalabadira timaona ngati si chimo, kuononga chilengedwe timaona ngati si chimo, kusathandiza osauka timaona ngati si chimo, kuganiza zolakwika za anthu ena timaona ngati si chimo, ulesi timaona ngati si chimo. Usiku omwe uno atenga moyo wako, tiziganizira mawu amenewa. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.